Тарланова Саида, Седакъет Керимовадин шиир «Чун лекьер я». Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада. Лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хура аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чӀалакьан лагьанач чаз цавар рам авур. Я къузгъундин тӀар ганач чаз иви хъваз гьазур. ЦӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, векел чилкъару, такабурлу, ингье ажузда акур чӀавуз хур вилик накъал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьан вилер рам ийидай. Дагъларини, цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь агъуз къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла, чӀалакьанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек. Итимвилихъ къелкъвен герек. Гьикьван кӀеве гьатайтӀани, лап рекьидай дередани, чун лекьер хьиз рекьин герек.